Hello, spring! Hello, spring! Yahoo! It's getting melting. It's getting melting. Yahoo! It's getting melting. Now it's plus 12. 12. Plus 12. Plus 12 right now, guys. The weather, the degrees. That's why look, snow is melting. Basang-basa sa ulan, basang-basa na lahat. Ayan oh. Basang-basa ng kalsada. Yahoo! Hello spring, come on. Plus 12 guys. 12 degrees. Woohoo! Yan ang grass. Yan ang dama. Dama-dama. Ayan oh, basang-basa ang ulan, basang-basa ang tuyo. Basang-basa ang tubig. Look at that. Very nice weather. Yoo-hoo! Huwag lang uulan. Very nice, guys. Oh, yan, 'di ba? Yoo-hoo! Finally. Huwag na may no? Tama na po. Wawa naman kami. Tama na po. Wawa man. Wawa man mga lubot namin. Giniginaw na maigi ang lubot-lubot. Ayun. Basang-basa sa ulan. Alright. Yehoo! Sige, matunaw ka na snow there, the park. Come on. Slowly melting. It's melting. It's melting. Cute ng bata. Nilagay sa hanging seat belt. Anong tawag doon? Oh, ilan dish? Oh, liit man. Ilan dish pa lang yan. Pinakuyang-yang na. Pinakuyang-yang na ang bebe. Yahoo! Spring is waving. Spring is waving. Huwag kang uulan, mababasa ka. Alright. Sige, ito matutunaw na lang yan. Unti-unti. Bababa din yan. Matutunaw ka rin. Oh, lala. Grabe, no? The end of March. Siguro wala nang snow. Kung tataas ang weather degree. Matutunaw. Ayun, basang-basa sa ulan. Putik na pati oh. Putik na gawa nung grass saka soil ground. Nababad. Oh, green na oh. Green na yung grass. Nakasurvive namin. Nakasurvive na yung greenness. Hindi nababad. Ayan. Wow. Ito ang patay. Yan. Gray. Naging yellow na. Hindi nakasurvive.
Ikaw pa naman ang ma-proceed sa ilang months. Nako. Siyempre. Magiging ano ka, mag-change ng kulay. Ayan, swimming pool. Swimming pool. Ang ingay nung gulong. Pang snow kasi yung guys, pang winter. Kasi malalaki ang ngipin. Pang snow talaga, pang winter. Opo. So, starting March 15, they're gonna change their tire to summer. Yeah, they allowed not to change their tire starting March 15. Alright. Wow, gastusan na naman guys. Gastusan naman ay mag-change ng tire. Tapos pag winter ulit, November 15, you must change your summer tire. It's going to winter. Ganon. 6 months baga. Grabe no. Gastusan na naman. Change tire. Ganun. Ganyan. Diba? Pila-pila na. Make appointment for the change tire. May mga ibon nag-uuni-uni. That means spring na, summer na. May mga ibon. Opo, mga wild duck baga. Wild pigeon. Pag winter, pumupunta sila sa Florida. Doon sa mainit na lugar. Pagka okay ng weather dito at mainit-init na, they're gonna come back. Opo, umaano sila. Lilipad-lipad. Isang grupo. Ganun. Baka-bakasyon. Baka-bakasyon. Sana all baka-bakasyon. Ay, sana all baka-bakasyon. Sana all baka-bakasyon. Tawid tayo dito. Tawid tayo. Basang-basa talaga ang road. Oh. It's melting the snow. It's melting and it's yucky. Look at that. Woohoo! At mga road is butas-butas na. Lalaki na mga butas. Gawa ang mga snow at mga truck na naglilinis sa road. Kaya nagbitak-bitak na mga road. Nagbutas-butas na. Nagbutas-butas. Pati bulsa butas. Ayan, bitak-bitak na. Alright. Continue walking. Continue walking. Alright. Thank you everyone for watching. Yahoo! It's really melting. Wala na oh. Grabe. Ang bilis. Ang bilis is melting the snow. Look. Ayan ang park. Ay. Hala. Ito. Laki-laki pa. Bundok-bundok pa yan. Ayan oh. Tutunaw na oh. Papaganon. Papaganon siya. Unti-unti. Diba? Yung road namin, tignan nyo, butas-butas na. Laki gawa ng snow, mga cleaner na truck.
cleaner na truck na nasasagip. Opo. Ayan, park ito. Hala, kukunti na oh. Kukunti na. Ayan, nakikita na ang damo. Pero maano dyan, maputik. Maputik po dyan. Kasi nababad ng snow. Alright. Thank you for watching. Bye bye everyone. Mama Chop Chop. Thanks for watching. Bye bye. Oh, may accident doon. What happened? Alright, thank you so much. Sige, may butas dyan. Ang laki butas dyan, hindi nyo makita sirang gulong nyo dyan. Diba? Bye-bye!